Promé promé, promé business. Yes. Kon bo a yega na idea pa hasi i kuminsá un business? I kiko e business ta? I kiko e business ta? Ta muy importante, si. Mi a kuminsá ku mi promé business, e ta zona por ta un tiki hopi gek, pero mi ta tin dies diesun aña. Anto tur muchunan na skol ta tin nan lip gloss ku lip balm ku yen kos. Di mes mi mama ta un tiki tegen e kosnan, pasobra ta muchu chikitu pa ta aki mishi bo ku lip gloss ku yen. Anto mi ta wende, what about mi traha un lip balm mi mes? Komo ku tur hende tin nan eigen ding, mi a bisa ku mi ta mitar portugues ke mi a wòrdu lantá den kunuku na Fuik. Ke ben esei tabata mi childhood. Di mes den kunuku, den kura tur kaminda tin mata, plantashi, tin yen kos. Anto mi ta wende, what about mi traha un lip balm di lemongrass? Lemongrass ta kos ku mi ta haña den kura. Nos a bai buska, hasi un tiki onderzoek. Kon bo por trae el, anto mi ta kere ègt spesifik natural, mi no ta kere kos ku kímiko. Eri nos a bai haña beeswax and all of that, hasi un tiki onderzoek. Anto mi a traha mi promé lip balm di lemongrass. Despues mi ta kòrda ta tin un plantenmarkt na Punda, anto mi mama gewoon puntra, ey mi por bai para ku mi yu ku su lip balmsnan pasobra nan ta di lemongrass. Nan di si, bini. Eri mi ta kòrda nos a traha shen lip balm, like nos a order e tubunan asina. Mi ta kòrda mi rumannan tur hende a yuda, ta kuenti riba A4 nos a print e Labelnan ku plakband de ghetto. Pero asina nos a kuminsá. Plakband asina tur hende a yuda, nos a bai na e plantenmarkt, mi a bende tur mi lebalnan, anto hendenan ta puntra nos, boso tin mas produkto, tin mas kos? Ora einan e kos a kuminsá, e trending ban bisa ku kosnan natural, kosnan sin kímiko, einan nan tur kos a kuminsá lanta, des e interes di tur hende na Kòrsou. Anto nos a pone, oke bon.